Organik Yaşamım kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere organik köy kahvaltımızı göstermek istiyorum. Öncelikle yumurta yapmak için sebzelerimizi ektiğimiz yere gidip maydanoz ve roko koparacağım. Tavuklarımızın yumurtladığı taze yumurtaları alıp ben ile ablama kahvaltımızı hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle kahvaltıda yemeği çok sevdiğimiz kırmızı biber ezmesi için kuruttuğumuz kırmızı biberleri sıcak suya koyup kaynatmaya başlıyorum. Kaynayan biberlerimi tahtamın üzerine alıp parçalamaya başlıyorum. 2 diş sarımsağı ezip az miktarda tuz ve zeytinyağımızdan üzerine ilave edip karıştırdığımızda hazır oluyor. Annem dün pazı böreği yapmıştı. Onu da kahvaltımıza koyacağım için kısa bir video çekip görmenizi istedim. Hazırladığımız pazı böreği içine bir kaba koyup fırına yolladım. Ve bu da olmuş hali. Yumurtam için maydanozlarımı ince ince doğradım. Ve o arada sobamızın üstündeki tereyağımız da erimiş. İki tane yumurtamızı kırıp üstüne tuzumuzu ve maydanozumuzu ilave edip karıştırıyorum. Tabii ki ekmeklerimizi de sobamızın üstünde ısıtıyorum. Evet arkadaşlar, annemin kendi eliyle yaptığı sürk, yine bizimkilerin bahçemizden koparıp yaptığı siyah zeytinimiz ve az önce yaptığım kırmızı biber ezmem, bizimkilerin yaptığı kayısı reçeli ve tabii ki bahçemizden koparıp yaptıkları yeşil zeytinimiz, annem ile babamın yaptığı domates salçası ve zeytinyağına ekmek banmayı sevdiğim için kahvaltımın olmazsa olmazı. Evet, sobamızın üstünde yaptığım yumurtalarımızı da koyduk. Az önce kopardığımız rokalarımız, dün yaptığımız börekler, ısıttığım ekmekler ve tabii ki çayımız hazır. Arkadaşlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.